Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад ӕмӕ Бакулевы номыл зӕрдӕйы низтӕ иртасӕн центры минӕвӕрттӕ баныхас кодтой ӕнгомдӕр ӕмгуыст кӕныныл. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ зӕрдӕйы низтӕн ӕвӕстиатон хирургияйы хайады разамонӕг Константин Шаталов дзырдтой, цавӕр программӕты фӕлгӕты архайдзысты, ууыл. Сӕрмагонд консультацитӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн Мӕскуыйы дохтыртӕ аразынц 2008 азӕй фӕстӕмӕ. Очень много жителей нашей республики пользуются той помощью, той поддержкой, которая оказывается на федеральном уровне, ну, в данном случае в Бакулевском центре. Поэтому спасибо вам огромное за это. И, конечно, взаимодействие нашей республики и в дальнейшем оно должно быть очень тесное, для того, чтобы каждый житель, когда такая бывает необходимость, всегда получал помощь соответственно. Ну и, конечно, ваши рекомендации, которые сегодня есть, хотелось бы применять и на территории нашей республики, потому что большой опыт, история. Бакулевы номыл дохтыртӕн Цӕгат Ирыстон ӕгас Цӕгат Кавказы уыдзӕн сӕйраг ӕнцайӕн пункт. Ам кардиологтӕн фӕнд кӕнынц компетенциты центр саразын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындон ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы бындурыл 12 ӕмӕ 13 майы цӕудзысты специалистты консультацитӕ. Мы предлагаем на регулярной основе, на основе договора, не каких-то там личных договоренностей, а официального договора между нашим центром, Министерством здравоохранения республики при поддержке, естественно, правительства, заключить договор о сотрудничестве. Раз в 3 месяца мы предлагаем, чтобы приезжала сюда бригада специалистов, включающая в себя кардиолога, кардиохирурга и функционального диагноста, что очень важно, да, эхокардиографиста, которые бы по детям и по взрослым на разных базах раз в 3 месяца проводили скрининг больных.